Шумбра ульть, ялгай! Эрзянь промксось кемекстызе раськеайгемань прявт тёкшмелекс Эрзянь Масторонь стявтоманть. Эсь мастортомо минек эрямонть арась смустезэ. Эрзянь эрямось Россиясо те певтеме нарьгамот, манчемат, ёмамот, куломат. Кодаткак кинигань нолдамот, фестивальть а идесызь раськемек ёмамодо. Идемась эсь масторонь стявтомасо. Течи сехте покш минек пежетесь те пелема, конань юрозо а кемемасо, а кемема эсь вийтнес, Эрзя масторонь стявтомас, перьканок вемельсэ аштицяс. А сынь улить. Совак Олячив раськень лигань сайтонтень. Вант, тон а ськамот. Артык олячинь символонть эсь эрямо таркасо, ошсо, велесэ. Кадык лиятнеяк неить, ваныть, содыть сынь а ськамост. Эрзя, зярдо минь вейсэ, минь виевтяно. Иля пеле.